ndaka ndaphantsi ubulawa kabuhlungu ngumntu endandisebenza naye eCraydog. Besihlala kwenye ifama naye, ibe ngumntu othanda ubetha. Into sasiyenza naye ngoko, sasitshaya sonke icuba, sitshaya sonke intsangu, sisela sonke utywala, siphangela sonke efama. Sasidla ngoshiya ifama yodwa, sasihlala phaa sobabini naye, sasiphangela sodwa sobabini. Sasidla ngoshiya ifama yodwa phaa, sihambe siye elokishini apha late emveni komsebenzi. Sifike sithenge intsangu, sithenge icuba, sihambe ke ngoku siyothenga utywala eMagosdali, kwilokishi yamakhaladi eCraydog. Into endandiyiqaphela ngaye, wayenentliziyo encinci, enomsindo osempumlweni, ethanda ubetha. Umfo wangapha kuthi eLesotho. Induku akayibeki phantsi, akayibeki phantsi induku. Induku ihlala phantsi only xa elala qha. Umsebenzi wakhe bikukolusa, njengoba ndandisolusa naye apho kuloo fama. So bekungekho nto inzima ezawufunisa uba abeke induku phantsi asebenze, ngoba kaloku iigusha neebhokhwe azifunqulwa, ziyazihambela zikince. Yena kushene nale nduku imini yonke. Xa kwenzekile nixabane, ashiywe ngumsindo, uyishiya apha kwentanyeni. Wake sathi sisuka kwenye indawo seyivalile, sisiya kwenye siyojonga uba ingaba abantu basavulile na khona singakwazi ungena na sisele, ngoba kaloku asifuni ukuyolala, sifuna usela. Sehla sangathi sibheka ngasetawuni phaa eCraydog, sayifulathela eMagosdali le, sangena kwenye ilokishi. Bekukudala ilokishi zaphaa ndilibele laa lokishi. Kodwa phana kunethaveni ekwakuthiwa ngoko igama layo iKilowatt, ithaveni enezipili apha eMabondeni. Uthi njengoba nibahlanu phaa kulaa thaveni, xa ujonga ezaa zipili phaya engathi niyi-10. Abantu abayi-10 xa ujonga ezaa zipili ingathi igcwele ithaveni. Ke ngoku safika kuvaliwe apho ngaloo mini. Hayi ke sibuyela efama ke ngoku, sihamba emgaqweni, sihamba e-10, i-10 ayikhona, isuka etawuni eCraydog ibheka ngapha ngaseKatkati, ngapha ngaseQueenstown. Abayaziyo bayazi loo ndawo. Sihamba phaa ke ngoku, kukho imithi phaa xa usanduphuma etawuni eCraydog ungena apha elokishini, imithi elapha e-10. Kungo-12, 1:30, yes, ngoba sasuka ngo-12 phaa kulaa thaveni. Kungo-1:30 ke ngoku, kudala sijikeleza. 1:30 njalo ebusuku sidibane nomnye utata olikhaladi phaa. Ndandingayazi ke mna iAfrikaans, kodwa ndeva uba laa tata uthini. Wathi ngeAfrikaans yena, sakwazi uyibiza nale nto madoda. Wathi ngeAfrikaans, wathi exemplief me bro, ekusuku digwayi. Lona endihamba naye wamthuka ngeSotho, wathi kuye, msimamao, o reng? Ga na le kwa ya hao mo?
heyi, lona ulikhalata akayiva ke ngoku le nto ithethwa ngulona uthetha isiSuthu. Mna ndithi hayi, myeke mani lo tata, andimva kona uba ufuna icuba. Qha ke ngoku sendisiva ngalo umkhayo uba heyi, ucela icuba lo tata. Wathatha laa nduku wambetha apha entanyeni laa tata, betha laa tata, inyanga ivelile phaa. Wabaleka laa tata, balekela phaa ethunzini phaa cangkwemithi, mleqa lena mjikelezisa umthi. Mna ndizama ubamba le ndihamba nayo kodwa ndiyayoyika, ndizama ukhusela laa mntu kodwa ndiyamoyika lo mntu lo ndihamba nayo, ngoba kaloku into eza kwenzeka uzawahlasela mna, ayeke lo ahlasele mna ngoku. And andiyiphathanga induku, andinayo nemela, and unemela enkulu imele nenduku yakhe zezi ziqinileyo. Ezi nduku zabeSuthu kuthiwa ifenitsha, bathi ifenitsha abanye ke. Thina ke abeSuthu siyibiza mabetlela, lebetlela. So ke ngoku amshapa kalibetlela amalaleni, mbetha ngefenitsha apha entanyeni. Wathi laa tata uyere, wabaleka. Eyi, ndandimsizela loo tata lowo, yabuhlungu intliziyo yam uba heyi hayi. Ewe kona abantu bayabethwa kodwa hayi not ngale ndlela. Awunawubetha umntu, ungabetha umntu xa yonile. Nakhona kaloku awunalo ilungelo lokumbetha umntu. Ungazikhusela umbethe xa ekuhlasela, kodwa ke ngoku awunawubetha umntu ongenzanga nto. Lo mntu lo wayecela icuba, kodwa ke masigqithe apha. Lo mntu lo sathi sesihamba ke ngoku, siyamshiya lo madala, nanku uyahamba uye elokishini. Ndithi kulona, mfundini, yambona laa tata uzawuvusa oonyana bakhe phaa, and into eza kwenzeka amakhaladi, andlongondlongo amakhaladi azawusihlasela apha, azawusileqa apha, sileqwe nangeemoto, sibethwe apha sonzakale. Masibaleke siyotshona efama. Heyi, wandithuka lo mntu lo, msimamawu, unana kuyawutshaba, akiboyi wena. Heyi, uyandithuka ke ngoku, umthuka ngomama. Uyabuza uba ndicinga ligwala na, uthi akalogwala yena. Wandileqa ngamatye ndigibisele. Heyi, ndabaleka ke mna ke, ndandimoyika ke, ndabaleka ndimde kuye, futshane apha kum qha mdala. Inoba ndandina 18 iminyaka, yena wayephaa ko-37. Wayephaa ko-37 yena iminyaka, mna ndandina 18, ndifana nonyanakhe msi. Eyi, hayi, ndithi puta apha kuye, andimbizi ngegama. Kuba ke singabeSuthu, ndandisithi xa ndimbiza ndithi mholwane okanye ndithi abudi, into ebonisayo ukuthi ngubhuti. Kodwa ke yayingamchazi loo nto leyo, aze abone uba uyahlonitshwa ndim. Wayesafuna into yoba ndimhloniphe, andiyazi uba wayefuna ndimhloniphe njani. Yaphantse undibulala loo ndoda ngabo busuku. Ndakhawuleza mna ndayofika kuqala phaa efama, ndazivalela kwenye iroom ukwenzela angangeni. Ayo room silala kuyo leya, sibeka kuyo ii-tools. Qha ke ngoku ndathatha ingubo nomatrasi wam ndayolala phaa. Hayi, athi sendilele phana yafika laa ndoda. Heyi, mfundini, khawuvuke mani, masike sihambe, sithanda incanda ke apha ebusuku. Khawuvuke siyozingela, naziya incanda phaa, masahambe. Siyeke mani laa nto uthetha elapha emnyango ngaphaya, uthi mandivule, vula ntwana yam, masahambe mani. Wandoyisa ke ngoko kundicenga kwakhe.
ndaenda apha sendivula, ndavuka ndamvulela, sahamba sayokutsho kuloo ndawo. Nyhani xa sifika phana kukho into phaa, ndiyazi uba kuthiwa yintoni ngesiXhosa, kodwa ke yithakadi ngesisuthu. Iyarhomba laa nto, iyarhomba. Into yakhona irhomba umnqonyo omkhulu, kungaphelela umntu phaa. Qha ke ngoku soze ube nesibindi songena kulaa mngxunya ungayazi uba kukho ntoni phaa ngaphakathi. Kuzawufuneka sivule umngxunya omkhulu, siphethe ipeki nekufuti ke umgqala, nefotsholo, spade. Ipeki nefotsholo ziphethwe ndim, yena uphethe umgqala. Hayi, ibuhlungu loo nto ngoku ndincokola, ngoba kaloku ndaphantsi ukufa. Ibizawuba andaziwa uba ndaphelela phi. Kwakungo-2008 xa kwakusenzeka le, kwakungo-2008. Ewe, ndandina-18 ngo-2008. No, yitrakhi le. So ke ngoku ndisokoliswa yitrakhi apha, ndisokoliswa yile trakhi apha ngoku. Incoko yam izawumane iqhawuqhawu. Hayi, ndazalapha emsebenzini, kodwa ke ndizawusishera noko istori sam, akho ngxaki. Share istori sam, hlala apha. Ke ngoku sayihomba le nto, siqale ukuyihomba phaa ngo-6:30, ya 6:30. Noko bekusehlotyeni, ndiyakhumbula ukuthi ngo-6:30 ilanga lasele liphumile ilanga. Ngo-6:30 njalo sasele liphumile phaa ezintabeni, silibona ilanga phaa. Naliya ilanga liphumile. Yho, sagromba. Umhlaba wawuyimfumba engaka. Inoba xa sendiwubala lo mhlaba sasiwukhupha phaa ngaphakathi, kwakunokugcwala ilowudi ebhaki nehafu. Yayinokugcwala kulaa mhlaba sasiwukhupha phaa. Le nto iyahamba, njengoba sigromba le nto, siyayiva uba ikhona le nto iyagromba apha ngaphantsi. Mandithi kuphu. Xa ndimamela ndiyeva uba heyi, ingathi lapha kufutshane le nto, grombe msinyane. Hayi, iyasishiya le nto, Ndizothi mna ngo-8 o'clock ndithi mna, bhuti, kunganjani ndikushiye ukhaba ugromba apha, ndihambe ndiyovulela impahla. Ngoba into eza kwenzeka, abelungu uba bazawufika ngapha efama, bafike impahla ime ngobuhlanti, asikho, heyi, singabagxothiweyo mfundini. Wathi, hamba, wandithuka ngomama, hamba, ntonto, wabiza izinto ezi-snacks. Kangoba, heyi, wathetha nezinye izinto endiqonda uba akazazi, ngoba akandazi from ekhaya uba ndizalwa ngubani, ndikhuliswe kanjani. Wathetha into eyandihlabayo yoba awumazi notatakho, and vele andimazi nyhani. Awumazi notatakho wena, ndiqonda uba awunayihlo. Ndiza kubulala apha aba bantu bakubethele idoneyishini, bahambe bayokungcwaba le kowenu. Awunayo ne-ID yalapha. Ndandingenayo vele.
Ndakhathazeka, ndathatha ke ezi bendize nazo, ndahamba umane ndigibisela ngamatye ndileqa, uyandithuka. Ndabaleka kuba ke ndimoyika, ndithi eyi, andiyazi into ebendiyilandela emveni kwalo mfo, ngoba lo mfo ndiyamazi ukuthi urongo. Konke ngoku andiyazi into ebendiyifuna kuye, kodwa ke yaphantse undibulala loo nto. Saya ndibaleka njalo, ndiyabaleka mna, uyandileqa undigibisela ngamatye, ndiyabaleka, uyandithuka. Ndiyabaleka, ndithi xa ndifika phaa efama ndabeka ezi tools kwelaa gumbi kuhlala kulo impahla neegriva, iinto ezindala, ndabeka phaa, kuvalelwa neenkuku ke phaa. Ndabeka phaa ezaa tools. Ke ngoku xa ndiphuma phaa kulaa ndlu, nangu sefikile lo mfo, ume emnyango, andikwazi uphuma, uphethe le nduku yakhe. Eyi yho, phethe le nduku yakhe. Yho mona we, yokwa wa ntella moshemane ko, wa ntella o mula ko o bolaya wa tseba. Heyi, hayi, yaqonda ukuthi ayikho enye indlela le ndoda lena uba indibethile, hayi akho ngxaki, kwawucaca uba ndithini. Ndandingayazi uba ndizawuthini, andifuni uxoka, ndandisoyika. UThixo waba nam ngaloo mini, uThixo waba nam ngaloo mini. Ndambona phaa uThixo uba ukhona ebomini, ndambona phaa uThixo uba uThixo ukhona. Uyeva uba ndandingaphenduli ngoku inthuka, ndandingayifuni uba ibethe abantu, ndandingafuni uba ibethe nam. Ngoku ibetha mna, sondela. Ke xa ndisondela le ndoda yandibamba apha, yandilungisa kakuhle, yandibamba ngolu hlobo, yanditsala. Ndimde apha kuyo, ndawugqiba njengoba ndime emnyango, ndiphezulu, yona isezantsi, ndisestepini phezulu, yona isezantsi. So isandla sayo sisuka ezantsi sinyuka siza kum, intloko yayo ilapha apha kum. Andiwazi uba ngamandla atheni bendinawo, ndabamba le nduku yakhe, ndayitsala ndayisa phezulu. Hayi unamandla laa bhuti, ndayehlisa. Hayi unamandla, ndayidlikihla. Hayi unamandla. Heyi, hayi sayilwela laa nduku leyana, yaphuncula kuye, yashiyeka ngakum. Endaweni yoba ndimbethe ngayo, uzubona uba ubugwala yenye into, ndabadomu ngeyona ndlela. Ndathatha laa nduku ndayigibisela ngapha kwecingo, andambetha ngayo. Ndathi sendiyigibisele ngapha kwecingo le nduku, weza wandiqhwaba ngempama ebandayo, andenza umsindo loo mpama leyo. Wandiqhwaba apha, mqala kakubi wena, buyisa intuku yam. Ndathi xa ndijonga phantsi, ndabona nje induku enje, induku omnquma, ndiyabona yayesarhwe nje, inegquthu. Lo mntu lona ebeza kwenza umsimelelo mhlawumbi, ayilungiswanga kakuhle, inqumnyulwe nje, ilahlwa, yomile, indala, yabonakala uba seyikreke nokreka, but ke umnquma, uqinile umnquma. Yho, imbi mani laa nto, ayonto onolwa ngayo mani laa. Ingakuphoxa usithi uyalwa, kodwa ngaloo mini ndalwa ngayo. Ndathatha laa nduku, wayenentshebe kodwa not enintsi njengale yam. Yentshebe yakhe yayilapha ngasesilevini kuphela, eyitsheva yonke, ashiye nje le phati lapha ngasesilevini, inde ingade yebhokhwe. Mbetha kulaa ndivu, andifuni uxoka, ndayibetha ndayidistroya laa ndivu, yaphuma laa ntshebe. Mbetha kwazuka indlebe apha, wayengenamazinyo apha kweli cala, ndandimmele eli cala. Ndimbetha intloko, ndimbetha amehlo, ndimbetha abeke izandla entloko ngolu hlobo, ndizibethe. Athi uyagoba ndimtshwe emqolo, athi uza kum ndimbethe ebusweni, athi uyabaleka akakwazi nondishiya ngoba ndandibaleka kakhulu ngaphezu kwakhe ngoko.
ngoba nangeli xesha bendileqa bendikwazi ukumshiya ngoba ndandinesipidi ngaphezu kwakhe. Kodwa ke amandla ndandingenawo, amandla alinganayo nawakhe, namava okulwa ndandingenawongo. Kodwa uThixo wandinceda, ndambetha nyhani lo bhuti lo, ndambetha waphuma amazinyo amanintsi, agcwala apha phantsi amazinyo wakhe. Andiwazi uba bemangaphi, ephuma apha icala elinye. Ewe yena wayengenalo izinyo, ndikhumbula uba lapha ngaphantsi kanye ngasentla wayengenalo izinyo, eliyi-1 kodwa. Ngaloo mini kwamoshakala, waphuma nelinye lesibini. Sakhumbula ungasentla okanye kungezantsi, waphuma nelinye lesibini. Ndambetha ingalo le, ingqiniba le, ibetha yadlakadlaka, betha ungakwazi ubamba. Kule minwe eyi-4 wawukhona umnwe oyi-1 wawujonge phezulu ngolu hlobo, ujonge phezulu, ubetha apha ngaphezulu, phezu kwenqindi. Ndambetha wanaba, wahlala phantsi. Into ayenzileyo ngexesha ndisambetha, into ayenzileyo eyandenza umsindo kakhulu, ndaqonda uba heyi, uphambene ke ngoku. Kukho ezi zitena zibomvu, izitena ezinje, izitena ezinje ezi zitshiswayo. Ezaa zitena kwakwenziwe ngazo i-pavement phaa phantsi, ngoba laa fama ibiyifama yamabhulu phaa eCredo. Kodwa ke ngoku senziwa ngabantu abamnyama phaa. Bekukho i-pavement phaa, ibonakala uba yayenziwe ngezaa zitena. Qha ke ngoku imoshakele, ezaa zitena zithe saa phaa phantsi. Simane uthi ke xa siklina njalo njalo, siziswaye ke siziqokelele ecaleni, so ziyimfumba phaa, but phaa ngasetepini zisekhona, zisahleli kakuhle ezinye. Wabaleka phaa, watsala ihafu yesitena, watsala ihafu yesistena. Ndandinee-dreads ngoko apha entloko, dreads enkudlwana noko. Eyi, wagibisela isitena, seza isitena. Nto xa sifanele sindibethe ngqo ebunzi, ndagoma. Ngenxa yoba ke ndigobe leyithi, ndawugqiba ndimde. Esaa sitena sandicheba ii-dreads. Sithe xa sisitsho esaa sitena, ndeva uba heyi, kugqitha into eshushu apha. Ndithi xa ndisithi ndabona ii-dreads zam ezimbini naziya phantsi. Ndithi heyi, undikhupha iintsiba ngoku. Ndamlanda, ndambetha nentloko lena, ndambetha, ndithule, ndithe cwaka, andithethi. Naye akalili, umane ndithuka, hewe, ngidlokubulaya wena, ngidlokubulaya. Hayi, ndambetha ndithule, emane sithi uzondibulala, ndambetha. Sendinomsindo endingawaziyo noba uvela phi ngoku, ndambetha okomntana omncinci. Into awandibetha ngayo yilaa mpama qha ebandayo, nakhona impama yakhona ebandayo. Anditsho ke kona ukuthi ndilikroti, ndakhuselwa nguThixo phaa. Laa ndoda yayizawundibulala leya, yayizawundibulala laa ndoda. Yagqiba ingcwabe phaa kulaa ndawo sasigromba le. Kwaphaa ngelaa xesha bezigromba phaa, laa ndoda yayibiplane mhlawumbi, ewe andiyazi into esentliziyweni yakhe, yaziwa nguThixo uba laa ndoda yayiplene ntoni. Ngo-2008 yayiplene ukundingcwaba phaa laa ndoda. Into ebeza kwenzeka ibizawuvela indibethe entloko ngoku ndisakhupha umhlaba, indibethe entloko isele indingcwaba phaa. Bengeke ndifunyanwe. Bezawuthi ebuza uba uphi lo mfana, athi amkile lo mfana lowo, eyazi ukuthi ungcwabile phaa. Then ibizawuba nzulu, nezinja bezingeke zifike phaa izinja, ngoba ivumba belingazonyuka.